6 февраль көне безнең гаиләбездә олы байрам. Кадерләрдән кадерле әсәебез, өләсәебез, кызым, кодагыебыз, Юлдыбай авылында яшәүче Минебаева Лира Гарифиян кызының матур гомер байрамы юбилее. Оша айканлы йөрәктәрдән сыккан иң изге теләкләребезне котлау һүзләрен yetkirgебез килә. Күк йөзендәге кояш кебек һин безнең тормышыбызны яктыртучы һәм йылытучы кешебез. Кадерлебез безнең ныклы сәламәтлектә туган йортыбызга ямь биреп, дустар, тугандар ихтирамында, без балаларың изгелегендә озак, бәхетле гомер итүеңне теләйбез. Күңелеңдән тынычлык, тәнеңдән сихәт, тормышыңдан именлек бер вакытта ла китмәһен. Балаларыңның һәр шатлыгын, һәр көйүнесен үзенә һыйдырган йөрәгең бер касан да борсылулар белмәһен. Терәк таянысыбыз, кәңәшсебез, йортыбызның якты нуры булып, дөнья рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормышта яшәргә булһын. Гомерең буе сагыу йондыз булып, сәхнә түрҙәрендә балҡының. Оста басып бейеүҙәреңә һоҡланмаған кеше юҡтыр. Йыр бейеү ансамбльдәре төҙөп, спектакльдәр ҡуйып, төрлө сараларҙа ҡатнашып, янып эшләнең. Ябай, алсаҡ, изгелекле лә һин. Коллегаларың, классташтарың, дустарың, яҡындарың шуға ла һине хөрмәт итә, ярата. Сабыр да һин, ябай, кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен, беҙҙән һиңә яҡты теләктәр. Балҡып торған йөҙкәйеңде күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң, ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Ҡотлау менән ҡыҙҙарың Айгөл, Гүзәлиә, кейәүҙәрең Илнур, Илшат, ейәнсәрҙәрең Айһылыу, Айзилә, Мәҙинә, әсәйең һәм ҡоҙағыйҙарың. Хөрмәтле Лира Ғарифиян ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙҙең ижади төркөм дә ихлас ҡушыла. Һеҙгә имен көндәр, бәхетле киләсәк теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Яҡты йөҙөң тағы нурлыраҡ, күңелле шатлыҡҡа тулыраҡ. Бар ғаләм йырлай һинең өсөн, бөгөн һин донъяға килгән көн. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Андуға сайрай һөйөү юра, сафлыҡ теләп шишнаға сылтыра. Атыр таңдарың аяҡ нурға тулыһын, бәхет шатлыҡтарға мулы булыһын. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, бүләккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңелле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Ғүмер байрамың гөрләп үтһен, ҡорған табындар йәмле булһын. Бар ғаләм йырлай һинең өсөн, бөгөн һин донъяға килгән көн. Тыуған көнөң менән ҡотлайым,
Бүлнәккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңеле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым. Бүлнәккә матур йырҙарын йырлайым. Ҡыуанып йәшә күңеле бәхеткә, яҡындарыңдың хөрмәтендә.